Ya, kembali lagi bersama saya Mail dan di kesempatan kali ini kita akan melanjutkan reaction anime dari Kusuria no Hitorigoto. Yang dimana di episode sebelumnya kita udah lihat beberapa teori dan konspirasi dari apa yang terjadi di keraton, mulai dari sejarahnya hingga apa yang udah terjadi di belakangan ini. Seperti kayak Feng Ming yang menyerahkan diri. Nah, dia menyerahkan dirinya atas saran Mau Mau karena dia apa motifnya udah terbongkar gitu sama si Mau Mau. Dan yang kita lihat juga tadi mengenai sejarah dari Selir A2 di mana si Mau Mau ini bikin teori gitu loh. Dia bilang bahwa kemungkinan anaknya si Selir A2 itu belum mati dan malah ditukar. Yang sebenarnya anaknya Selir A2 itu adalah si Jinshi. Wow, mungkin bisa jadi seperti itu. Soalnya mereka mirip juga kan. Aku nggak tahu mereka hubungannya anak ibu kah? Atau mungkin kakak adik kah, aku nggak tahu juga. Jadi nah untuk episode kali ini kita dari preview yang kemarin kayaknya kalau tidak salah ingat aku lihatnya si Mau Mau dan juga si Jinshi bakal keluar ke bagian distrik lokalisasi tempatnya si Mau Mau berada. Jadi daripada berlama-lama langsung aja kita ke episodenya, let's go. Yep, kita langsung masuk ke episodenya. Oh ya, kemarin kalau tidak salah si Jinshi kayak penasaran sama si Mau Mau berasal dari mana ya. Ada beberapa scene akhir. フォンミンの親族は財産を奪われ、Aha. 幼の違いはあるが全て肉刑に処された。 Aha. 犯行はフォンミンの一存によるものとされ、主であるアードー妃に沙汰がなかったのは幸いだった。 Aha. そして今、フォンミンの実家およびその関係者の名簿がここにある。 Oho. 名簿には商いの取引先も含まれています。養蜂以外にも手広くやっていたようで、高級内に関係者の子女が80人ほどいます。2000人中80人か。なかなかの的中率だな。 Apa Mau Mau termasuk kah? 薬屋がさらわれて売り飛ばされた先は Tabib yang diculik. 九段の関係者だったらしい。 Oh, pelakunya. お望みであれば隠蔽しますが。お望みであればそうだろうな。正しいかどうかは関係ない。俺が言えばその通りになる。ん？平民と鬼人の区切りをつけたがるあれはどんなに嫌な命令だろうと受け止めるだろ Aha. う。命令するのは簡単だ。簡単に決めてしまえばいい。隠蔽すればこのまま高級に留めておける。だがもしそれが彼女の意に反しているのであれば、好きでもない場所に引き止められたと気づいたとき、どのように受け取られよう。 Ah, iya sih aku mulai paham. Karena ada hubungannya dengan si 間の亀裂 Mau Mau, jadi bisa jadi si Mau Mau dikeluarin juga. 恐ろしい。 Padahal dia tidak mau dia keluar. Jadi dia punya pilihan antara menyembunyikan itu atau 都合の良い駒ではなかったのですか。 enggak gitu. Yon. 大量解雇？そうだよ。例のお家と取引のあった家の娘は全員辞めなくちゃなんないんだって。 Karena si Mau Mau dimasukkan sama orang yang nyulik si Mau Mau gitu. 急に辞めることになって困ってる子周りにいるよ。きっといろんなところと取引してたんだね。なんだか嫌な予感がする。 Ya benar. Ente terlibat juga. 困るんだが時期が悪い。李白の後まだやり手ババアのところ Masih kelilit utang sama si neneknya. ただいま。あんたの客だよ。普通に売り飛ばされる。ママは？前に確認したとき、私の書類上の実家は交易を行っている商家になっていた。 Aha. Yang nyulik si Mau Mau ya. Aha. Dia nyari siapa? の実家が養蜂農家なら何らかの接点があるかもしれない。 Iya, betul sekali. Tebakan Anda benar sekali, Mau Mau. Nyari siapa ini? Nyari si Jinshi kah dia atau siapa? Atau si Goshun? Nah itu Jinshi.
Heran dia. 珍しいな。息が荒いぞ。 Soalnya barusan dia yang nyari duluan kan. 落ち着け。顔が真っ赤だぞ。お話があります。わかった。中で話そう。今度の大量解雇のことだろ。はい。私はどうなるのでしょうか。名簿だ。Ada namanya. つまり解雇というわけですね。どうしたい？都合の良い駒ではなかったのですか。Antara dilepas beneran atau yang sebelumnya cuman pion, atau memang si Jinshi benar-benar kayak suka sama si Mau kan bisa jadi. Kan bisa jadi lagi sih. Udah banyak cok perkara-perkaranya dia indikasinya si Jinshi suka si Mau cuy. 私はただの女官です。言われるままに下働きでもまかないでも毒味役でも命じられればやります。命じられれば。そうだ。命令されればできるだけやり遂げる。多少給金が下がっても文句は言わない。売り飛ばされるまでの時間が稼げればなんとかする。だからクビにしないでくれ。わかった。それでは金は弾もう。 Lah, malah dikasih uang. 交渉失敗。mau mau kaiko. Salah paham. Padahal si Momo pengen tinggal juga. Anjir. Lah. Menjamur. Astaga. Iya. 何も言うな。解雇通知の翌週、シャオマオは花町へ帰っていった。 Terus di scene previewnya kemarin kok Jinshi ada. Itu Jinshi kan yang datang ke tempatnya si Momao. Setelah diusir kan dia datang atau gimana? お気に入りのおもちゃをなくしたこの人に代わりの珍しいおもちゃを与えるのは骨が折れる。 Oh dia udah diasuh dari kecil ya? いいか、あの娘をおもちゃと一緒にしてはいけないのかもしれない。 道具として扱いたくなくて引き止めるのをやめたのだから。全くもって手間のかかる厄介な。 Berarti Jinshi termasuk orang yang ini ya? Benar-benar apa namanya? Benar-benar penting gitu ya. Soalnya sampai benar-benar kayak diasuh gitu dari kecil. Anak raja kah? Anaknya kaisar kah? Atau anak jenderal tertentu kah? Alamak dijual beneran. 今宵の仕事は議廊の外で行われる鬼人の歌。議場を屋敷に呼ぶにはそれだけお金がかかる。その上一晩の尺で一般の給金1年分の銀が消える6召喚の三姫をまとめて呼びつけるとは、金とはあるところにはあるものである。 Ada orang yang banyak duit. 私の役目は姉ちゃんたちの引き立て役だよ。はい、マウマウ。高級を出るとき思ったより金を弾んでもらえたから、とりあえず売り飛ばされずに済んでいる。Untuk sementara. 引き立て役も大事な仕事だ。よろしくね、マウマウ。かわいいじゃない。時間だよ、早くしな。あ？ おいよ、少し甘しになったじゃないか。すぐに客を取ってくれ。やり手ババアはどうしても私を妓女にしたいらしい。たんまり稼いできな。シークも銀ぜず2個も引けない。舞踏なんて持ってのほか。薬以外には興味もない薬屋の娘なのに、どうにもここ数年その動きが顕著だ。 Ya, karena ente punya muka cantik bang. Aduh. Tidak paham. さすがに大した金持ちだ。目のくらむような調度品ばかり。一つくらい土産にもらってもバレない。もうnyuri lagi. いいかいいか。こちらのお部屋でございます。
李白様の紹介の宮廷交換だと聞いたが、思ったより年若いな。ジュル Alamak. さあ行きましょう。 Alamak. こんな金持ちがいるならもっと早く紹介してくれればいいのに。李白様の縁なら借金も少しは減っただろうに。さて仕事仕事。仕事とはいえずっと笑ってるのは疲れるな。おや、 itu Jinshi. つまらないのか。失礼します。一人にしてくれ。ん？一人になりたいんだ。はて、どこかで聞いたことがあるような声。人士様。なぜ避ける？議女には触れないでくださお前、化粧で変わるって言われないか？い。よく言われます。そもそもなんでそんな格好？アルバイト中です。技能でか？そうです。もしかしてお前このお方はどうにも人の低層を疑う性格らしい。別に個人で客を取ったりしてませんよ。まだ。Belum. なら俺が買ってやろうか。ああ、冗談で。いいかもしれませんね。もう一度高級に勤めるのも悪くないです。あそこが嫌でやめたんじゃなかった？ Iya, salah paham, Cok. はあ、そんなこといつ言いました？続けたいと打診したのに解雇したのはそちらでしょう。お、確かに面倒事は多かったですが、毒味役などなろうと思ってなれるものじゃありません。いただけないのは毒実験ができないことくらい。Eksperimen uji racun. 毒実験はさすがにやめろ。今日はまた一段と子供みたいな顔をする。Ya. そうだよな。お前そういうやつだよな。 Beli beneran kah si ini si mau? 言葉が足りないって言われないか？よく言われます。だからなんで逃げる？規則ですから。少しくらいいいだろ？ダメです。減るもんじゃないだろ。気力が減ります。縦だけ、指先だけだ。そういえばこの男粘着質だったな。指先だけですよ。Alamak. Cium. Alamak, berarti bener disukai. Aduh. Aduh, aduh. こいつ、映るじゃないか。あら、いつの Ah, diceng-cengin udah ini, diceng-cengin udah ini. 姉ちゃん、ゴージュン様？もう何が何やら困ったもので、その後のことはよく覚えていない。あれ誰なんだ？どういうかやるじゃないの。ただ、とにかく姉ちゃんたちの追求 Udah habis diceng-cengin dah よ tuh. く覚えている。 Katanya si Momo mau dibeli ya tadi. あと、 Beneran kah itu? 念のためあれは去年の冬か。 Yang pas dia diculik. さらわれたのも驚きだが、 Itu udah setengah tahun lah ya 売られ intinya. た先が高級とは。しかも出世して次女にまでなって、年季が終わるまでおとなしくしてようと思ってたのに。マオマオ、できてるかい？うん、はい、これ。見てもらいたいのがいるんだ。頼めるかい？ Apa nih? Ada orang yang harus dia periksa.「高級か。生涯関わりたくない場所だったんだよな。元気かな、みんな。 Alamak. 今出るから。ゆっくりしてきな。たまにしか入れないんだ。うん。
どうすんだいこれから。借金ならちゃんと返すよ。Cicil hutang. 戻るのかい呼吸に。わかんない。Entahlah. でも高級も花町も大して変わらないのかも。眠れないのか。少し風に当たってくる。気をつけるんだよ。Apalagi yang mau dipikirin sama si mau cuy. Oh, berarti udah setahun ya, udah mulai musim dingin lagi tuh. 高級も花町も大して変わらない花園であり鳥かごだ。 Anjay. Mau mengenang. No. Kangen dia cuy sama suasana yang di sana. Pas episode ini 2 kayaknya deh. Ini episode 3 nih yang insiden hantu. Episode 4. Yang pas ngerawat sih ini ya, salah satu selir. Ini yang pas tangannya kebakar. Tangannya. Nah, ini alergi yang apa episode keracunan gitu. Anjir. Pas dia balik lagi. Nah, pas dia tahu bapaknya ini pernah kerja di keraton itu juga ya. Oh, mau jadi sad boy. Bang sad boy.どうなるんだろうこれから。Nggak dingin. Yalah, tengah musim dingin begitu, Cok. Di luar ya dingin lah. 数日後、都の花町に Ya, dijemput. Yeay. Alamak dibeli. やり手ババアも目がくらむ禁止となぜか Apa ini? 虫から生えた奇妙な草を持ったその男は Supaya dia mau ikut. 一人の娘を所望 Ya, intinya Anda dibeli. Oke. Oke, next episode kita lihat previewnya seperti apa. Mama udah balik anjay. Berarti secara singkat mau naik pangkat lagi cuy, anjir. Iya, oke lah teman-teman, seperti yang kita lihat tadi si mau diberhentikan dari keraton, tapi di akhir episode kita lihat si mau dibeli. Dia dibeli langsung sama si Jinsi. Dan untuk episode selanjutnya kayaknya kita bakal lihat aksi dari si mau yang udah naik jabatan lagi lah intinya. Yang sebelumnya cuman kayak pelayan pencuci pakaian, naik jadi apa namanya jadi dayang atau pengurus selir. Habis itu dia dipekatkan keluar dari keraton, tiba-tiba dibeli sama salah satu orang yang istilahnya memiliki kekuasaan yang banyak, bukan banyak sih, memiliki kekuasaan yang tinggi mungkinnya jatuhnya di keraton tersebut. Dan ya, oke lah teman-teman, mungkin sampai di situ dulu untuk episode reaction dari Kusuria no Hitorigoto. Jika teman-teman suka dengan video reaction seperti ini, silahkan teman-teman like, comment, and subscribe.
Jika sudah, silahkan teman-teman nyalakan lonceng notifikasinya agar mendapatkan updatean terbaru dari saya. Nah teman-teman, terima kasih telah menonton. See you next time and dadah.